Adesso ti faccio stoccare anche questo. Toca a Tommaso. No, son bele ste campane.